Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Gautam Basti along kedamtang Thangthang niphai kep ajo jirlo apor Alon Infrastructure Private Limited four lane atum kedo asai hem me kechopi ajok ingjir thang anpinlo pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke kedamtang Thangthang niphai kep ajo porphai krehini ra chitim apor malom menmen puthekthe adim pen me kethurvor ajok lapen non malom ningkreng apor kekreng thektik ajok ghonta isi bak apor angbong kedo-an ahem me chopi thailo. Me kecho ahut me ade ketir lap ajok bor-i kirsan pen monit atum anke apran chepajokponlo. Sita hala pusai hem along kedo-an ke-ongdung ahormu abang nahok thailo. Document, computer, laptop, table, chair, AC, inverter, fan lapen kaprek kaprek ason amung haihui nahokdunlo. Laso hem abang ke tuwe ke me kejang apor lo, amatsi nelitum abang ke kecho abang koson tong kecholong name theklong le der amat menmen kopu atum amat ya sat abidi atum amat angsong pen thur-ur amatsi so pen chehang ajo amatsi putlang krong along lan atum amat. Tangte ko-an apor lom lo te? Baji krehini apor lom lo. Ajo. Te nanglitum Karbi atum dak chongdatdun abang ko-an lapen pipi ahormu si nanglitum kalokson khengdun lo, me chodun lo? Chodun mane adhek pin cholo, lapen bike humi cholo, adhek mobile ta cholo, mobile hum thom lo. Bang ko-an nanglitum dak keklemdun Karbi atum? Karbi atum bang pharo isi bak do. Bang pharo isi bak do. Pini ta me cholaplo, lasi paling pini ta company to vanbomlo. Parke hala kerichoi kecho apot la kam keklem address an do cholaplo mati di. Lasi lahai apot emergency aphan account along 1500, 1500 rong paluji pusi. Paluji pusi. Karjulo. Halapu Khatkhati Police atum pen birta kelong pen adim paledunlo lapen Bokajan Fire Service atum pen ta adim paledunlo sita Bokajan pen Khatkhati anke masap kahelo pen ajok apor ateng pen ke ledundedetlo. Me kecho ahut ko-an bak ahormu kanahoklo ne abang ke nonsi lakha ponbomlang. Lasi aphai abang ke klardak pachini pon thekthelang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.